Assalamu alaikum. Fatou Seen Sabally, UDP 100% Forum. Yoo, n ko a ye faamoo keta, faamoo keta. Bari a maŋ ke ɲinoo ti. Bii dimaasoo, n ko a ye April karoo tili 21. N ko n si naa naŋ puru ŋa futa ali ma. Ŋa ali kontoŋ, moo wo moo i toolaa aniŋ i kontoŋo, aniŋ moo wo moo be waatoo miŋ to, aniŋ moo wo moo be fannaa wo fannaa la. UDP diŋolu minnu be Gambia, minnu be Gambia i banta la. Hani a maŋ ke UDP ti, bari i mu oppositionolu ti, i ye a je ko ɲiŋ maraloo miŋ be bankoo kaŋ a ɲanta bo la jee le. N be looriŋ ali bee la bundaa to, n be ali bee kontoŋ na kontondiroo miŋ ye a loŋ ko n maŋ daŋ dulaa loŋ a la. N be looriŋ ali bee la bundaa to, party leader, n be i la bundaa to, Lawyer Ousainou Numukunda Darboe, baaba ŋa i kontoŋ, i niŋ party executiveolu bee. N be ali bee kontoŋ na. Moo wo moo i toolaa niŋ i kontoŋo. N be a fo la ali bee, neemoo niŋ kiisoo be ali bee. Ŋa ali bee kontoŋ misilimeyaa kontondiroo la. Moo be daa wo daa, Alamaa Ala ye kayiroo ke n bee ye. Wulita kayira, Alamaa ŋa tiiɲaŋ kayira. N jee kuwo niŋ moyi kuwo, Alamaa Allahu Taala Mansoo ye a bee ke n ye kayiroo ti. N na bankoo, Alamaa Ala ye a bondi ɲiŋ marali jawoo kono. Wallahi, Alamaa Ala ye Gambia bondi ɲiŋ marali jawoo kono. A balafaanaa niŋ i kuyaa warata. A balafaanaa niŋ i kuyaa warata, kuwo miŋ be Gambia bankoo kaŋ. Wallahi, kuwo miŋ be Gambia bankoo kaŋ. Wallahi, a maŋ moo wo moo dewu, a maŋ moo wo moo miira, a maŋ moo wo moo niyo kuyaa. Wallahi, ite maarii, i maŋ wuluu, waranta i mee ɲiŋ la ko i bi naa wuluu la le. Nte le ɲiŋ video dundi naŋ jaŋ. Gambia diŋolu le mu ɲilu ti. Wallahi, ka Gambia kaŋo le fo. I bee be ɲiŋ deesatoo niŋ fankaasoo kono. I be bori la suutoo niŋ tiloo ko i lafita futa la dulaa le to, dulaa miŋ ye a loŋ ko i si dahaa soto noo jee. Bayiri i wuluu bankoo kaŋ, i maŋ dahaa, i maŋ tanka. A niŋ i kuyaa niŋ a balafaa warata le de. Gambia musoolu, Gambia musoolu, nte le ka ali kumandi. Wallahi, Gambia musoolu, n ko Fatou Seen Sabally le ka ali kili. Hey, hani UDP mansakundaa naata, n maŋ suula palaasi la jee. Bari kuwo miŋ be bankoo kaŋ, a ɲanta daŋ na le. Niŋ kuyaa miŋ be bankoo kaŋ, a ɲanta daŋ na le. Dewoo miŋ be bankoo kaŋ, a ɲanta daŋ na le. Jaahaloo miŋ be bankoo kaŋ, a ɲanta daŋ na le. Masilaŋo niŋ kijafaroo niŋ kuuraŋ jaarabaloo miŋ be bankoo kaŋ, a ɲanta daŋ na le. N be duniyaa le kono. Wallahi, sanji 50, sanji 9, bankoo miŋ ye a faŋo soto, niŋ i ko i ko wo bankoo buka kundimoo jaara noo, a niŋ i kuyaa niŋ a balafaa warata. Wallahi, a niŋ i kuyaa niŋ a balafaa warata. N ko, niŋ ntolu la mansakundaalu ka loo bii musoolu ɲaatiliŋo la ka a yitandi ali la ko duniyaa bee le be koleyaariŋ. Hey, Gambia musoolu, ali ŋa kuŋo ke n faŋo la, ali bo baroo nooma. Wallahi, ali bo baroo nooma. N ko ali ye feŋ wo feŋ be NPP kono, n meeta ɲiŋ fo la ali ye ne, i maŋ tara bankoo fee, i be i kuŋo le fee. Moo wo moo be baroo nooma doroŋ, a be a kuŋo le, a ye a kuŋo le je, bari a maŋ bankoo je. Hey, moo te Gambia bankoo je noo la, i ye bula baroo nooma. Gambia musoolu, ali ŋa kuniŋ. Wallahi, ali ŋa kuniŋ, a niŋ i kuyaa niŋ a balafaa warata. Bankoo miŋ ye a faŋo soto sanji 50, sanji 9, hani bii wo bankoo fondinkelu le be faariŋ Sahara niŋ deesatoo kono. I be fankaasoo kono. I ko fo i ye taa wandi bankoolu kaŋ. Anduŋ atolu ko duniyaa bee le be kuyaariŋ. Niŋ ntolu la mansakundaa ko duniyaa bee le be kuyaariŋ, muŋ ne ye a tinna wo duniyaa be kuyaariŋ ɲaa wo ɲaa, bari ntolu la moolu ka i yaa bula i ka taa wo dulaa doolu to, anduŋ i bee le be kuyaariŋ? A jaahaloo warata le de. A jaahaloo warata, ali bo baroo nooma, musoolu, ali balafaa ali faŋo ye. Wallahi, ali balafaa ali faŋo ye, ali balafaa ali futuu keelu ye, ali balafaa ali la sooma alifaalu ye. Diŋolu miŋ ali be i wuluu kaŋ. Hey, nte diŋ kiliŋ te Gambia. N diŋ kiliŋ te Gambia. Ala la mansabaayaa to, n diŋ kiliŋ maŋ a faŋo dii fankaasoo niŋ keɲe fuutaa la. I bee be ɲiŋ Finland bankoo le kaŋ, Finnish citizenolu le mu i bee ti. Wallahi, niŋ i ye a je wolu moo wo moo, Finnisoolu ye i bayi jaŋ, i ye kuu le ke miŋ ye a loŋ ko i maŋ ɲaŋ na a ke la. Bari Finnisoolu minnu wuluuta jaŋ, i baa wuluuta jaŋ, i faa wuluuta jaŋ, i ye ɲantoo miŋ soto jaŋ, nte niŋ n na dimbaalu ye wo ɲantoo le soto jaŋ. Gambia musoolu, ali ŋa ɲaa yele. Wallahi, ali ŋa ɲaa yele. Ali bo Adama Barrow nooma, n ko, musu jumaa le be Gambia kono, Adama Barrow fisiyaata miŋ diŋo ti? A ka nte jaahali le de. Musu jumaa le be Gambia kono, Barrow fisiyaata miŋ diŋo ti? Barrow mu miŋ ti, miŋ diŋo te ke noo la a ti. Musu jumaa le be Gambia kono, Barrow fisiyaata miŋ kee ti? Barrow maŋ ke feŋ ti, ntolu le ye a ke kuwo bee ti. Niŋ diŋolu niŋ keelu, aniŋ baarinkeelu. Musu jumaa le be wo bankoo kaŋ miŋ baarinkee te mansayaa noo la? Gambia musoolu, ali ŋa ɲaa yele. Wallahi ali ŋa ɲaa yele, ŋa kuniŋ. Kuwo miŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, a ɲanta daŋ na le, Barrow la maraloo ɲanta daŋ na le. Gambia musoolu, niŋ i ye a fo i ko karte fayoo maŋ sii. Bari a maŋ sii ɲaa wo ɲaa, biriŋ bii Ala ye a yitandi Barrow la ko n faata i la le. Hey, musu wo musu be wo bankoo kaŋ, i mu Gambia alansaariyo ti. I lafita i faŋo le, i lafita i la sooma alifaalu la, n maŋ ɲaŋ na i je la Barrow nooma. Muŋ ne be keeriŋ? Muŋ ne be keeriŋ wo bankoo kaŋ? Gambia musoolu, ali ali ɲaa yele, n ko ali ye ko banku wo banku ali ye a je a falinta, musoolu le ye a tinna a falinta. Musoolu, ali be fannaa bee le la. Muŋ ne ye a tinna ali be ali faŋ ke la koomankoo ti? Hey, ali ŋa loo Gambia ye. Musoolu, ali ŋa loo Gambia ye, n ko ali ye nte kuu wo kuu to, wo kuwo buka ke noo. Musoolu le be kordaalu kono, musu te kordaa wo kordaa kono. Billahi, ali taa kordaalu kono jiibee, musu te kordaa wo kordaa kono, a kordaa buka ke noo kordaa ti. Hey, musoolu le be fannaa bee la. Ali ŋa kuniŋ ŋa fahaamu. Ali ŋa kuniŋ ŋa fahaamu, peresidaŋolu minnu ye a loŋ ko they are nothing, they are zero. I maŋ ke feŋ ti wo bankoo kaŋ. Hey, Gambia musoolu, fo ali ɲinata le baŋ? Biriŋ luŋo miŋ na UDP be Adama Barrow fintindi la, moolu ka ɲininkaaroo ke fo musoo leŋ fo kee leŋ. A niŋ a la waxi dendi ka bulu kuntundiŋolu. A ye petoolu duŋ fo labaŋ petoo ɲaato niŋ kooma bee ka ŋooji. I ka mi ala, petoo ka ke a siŋo to ko fuulusu. Feŋ te fo bataa niŋ rabaraboo. Feŋ te fo bataa niŋ rabaraboo. Jee Gambia musoolu, ali ŋa kuniŋ, ali ŋa a loŋ ko kuu te joŋ bulu. Wallahi, moo wo moo si ke noo feŋ ti wo bankoo kaŋ ne, niŋ marali kendoo be bankoo kaŋ. Ntolu be jaŋ miŋ to bii, wallahi, nasaaraalu le buka suu, i buka sali. Bari moo le buka peresidaŋyaa ŋiriŋiri jaŋ. Wolu ka bori peresidaŋyaa faŋo la le, i ka bori a la le. Because i ka a je le ko responsibility miŋ bi jee, dunoo miŋ bi jee, moo miliyoŋ jelu, ite le be mara la wolu bee la naamoo la. Ite le be mara la i la jaatikendeyaa la. Ite le be mara la i la jiyo la. Ite le be mara i la baluwo, i niyo be tara la ite le buloo kono. Wolu buka suŋ, i buka sali, i ka tara silariŋ wo la. Jee ntolu ko minnu mu misilimoolu ti. Gambia diŋo hani ko hoka sisoo busa ko nte mu misilime diŋo le ti. Misilime diŋo for what? Ite maŋ sila bankoo diŋ kiliŋ hakoo la. Peresidaŋolu ka naa naŋ, i maŋ sila moo la. I maŋ sila bankoo diŋolu hakoo la. Gambia musoolu, ali ŋa kuniŋ. Billahi, niŋ i ye a je n ka a fo musoolu, musoolu, n ko ali ye n mu musoo le ti. Nte mu musoo le ti. Nte mu Gambia diŋo le ti, n wuluuta Gambia le, n menta Gambia le, ŋa n diŋolu bee wuluu Gambia le. Bii Ala la mansabaayaa to, n be siiriŋ ɲiŋ Finland bankoo le kaŋ. N be siiriŋ jaŋ ne to. N ko ŋa dookuwo ke, n maŋ dookuwo ke. N be a fo la le dookuulaalu ye miŋ soto, n maŋ wo soto, bari mansa n be miŋ domo la. A te feŋ dii la n na de, n be miŋ landi la de. N te feŋ soto la n be miŋ landi la de. Bari n be miŋ domo la n daa kono, n be laa la buŋo miŋ kono, niŋ kuuraŋ te n be n jaara la le, n be jiyo miŋ miŋ na, n be feŋo miŋ bee ke la, mansa be wo bee dii la n na le free. Anduŋ n baa maŋ naamu joo jaŋ, n faa maŋ naamu joo jaŋ. Jee bari n baa ye naamoo joo bankoo miŋ kaŋ, n faa ye naamoo joo, fo a ye i danku mansoo la. Wo bankoo kaŋ bii niŋ n bi jee niŋ n saasaata n te jaarali dulaa soto la. Gambia diŋolu, ali ŋa kuniŋ. Wallahi ali ŋa kuniŋ. N ko ali ye wo bankoo kaŋ Ala ye a bee le ke ntolu ye. Bii musoolu hayne be kumboo la, n ko Gambia musoolu, jumaa le la radio ka kibaari buŋo muta, i ka a fo kibaari buŋo ye miŋ ko Fandema. Fo moo jelu le ye wo loŋ? Kibaari buŋo le be Gambia baŋ, i ka a fo miŋ ye Fandema baŋ. Television buŋo lem baŋ, fo radio buŋo lem baŋ, fo muŋ ne mu baŋ. Wo Fandema, Adama Barrow miliyoŋ 5 200, ali la bankoo kodoo. Naamu joolaalu la jendeŋ jaayolu la kodoo miŋ ali ka a joo. Ali be siiriŋ, ali la marseelu bee be tiɲaariŋ. Miliyoŋ 5 200. I ko tiimoo le be jee, fo radio buŋ ne mu baŋ, fo television buŋ ne mu baŋ, i ka a fo a ye Fandema. Moo jelu la radio ka Fandema lamoyi? Adama Barrow miliyoŋ 5 200. Mansakundaa ye wo le sika a dii i la ko puru i ka a la kuma ɲiimaa fo. Puru i ye a yitandi bankoo diŋolu la ko a be dookuu baa le la. Puru ye a yitandi bankoo diŋolu la ko, a be dookuu baa le la, musoolu diŋolu hayina i be fankaasoo niŋ keɲe fuutaa kono. Musoolu diŋolu hayina i be i siti la joloolu la ka i samba naŋ ka i bondi wandi bankoolu kaŋ. Musoolu diŋolu hayina i ka karafee le bula i daa kono silaŋ nasaaraalu bataata m bulu. I ko i maŋ lafi ŋa tara i la bankoo kaŋ, kaatu n fanaŋ niŋ n na bankoo le mu. Muŋ ne ye a tinna n te sii la n na bankoo kaŋ? Bari n te sii noo la n na bankoo le tiɲaata. Bii, wo musoolu diŋolu be wo tooroo niŋ wo bataa kono. Adama Barrow mansakundaa ko a ka kodoo dii media tiimoolu la puru ye ate la kuu ɲiimaa fo. Jumaa, moo jelu le ye wo fandeemaa loŋ? Fandeemaa television buŋo lem baŋ fo radio buŋo lem? Kaatu n nene maŋ a moyi Gambia kono, biriŋ ŋa n faŋo loŋ. Ko i si a fo ko media tiimoo le be Gambia kono, i ka a fo miŋ ye ko fandeemaa. Fo television buŋo lem baŋ fo radio buŋo lem baŋ? Kaatu hani ɲiŋ Facebook o to n nene maŋ beŋ platform o fee jee, i ka a fo miŋ ye fandeemaa platform. Platform jumaa le mu wo ti? Moo jelu le ye wo loŋ Gambia kono, moo jelu le ka i lamoyi wo la? Bari Adama Barrow ye a la kodoo sika le, 5 200 000, a sika a ye a dii i la. Star TV. Gambia tiɲaaroo keta le. Billahi tiɲaaroo keta le. Gambia diŋolu, tiɲaaroo keta le, ali ŋa kuniŋ. Hey, ali kana ɲiŋ kereŋolu danku. Ali kana ɲiŋ wuurilaalu danku. Musu kee, dindiŋ keebaa. Feŋ wo feŋ ka a fo wii Barrow, i be i kuŋo le fee jee. Banku duŋ kuruŋolu le mu i ti, i maŋ lafi Gambia la ɲaatotaa la. I faŋo la ɲaatotaa doroŋ i ka wo le ɲini. Muŋ ne be keeriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ? Ali ŋa balafaa n faŋo ye. Hey, ali ŋa balafaa n faŋo ye. Star TV. Gambia, ali ka i muta le baŋ? Niŋ a be Gambia, moo jelu le ka Star TV jiibee? Bari Adama Barrow ye a la kodoo sika le, 5 200 000 a ye a dii Star TV la. 5 200 000 a ye a dii Star TV la. Eye Africa TV, 5 200 000, Adama Barrow ye wo le sika a ye a dii Eye Africa TV la. Fo Spy Killer lem baŋ? Spy Killer Media. 200,000, jumaa le ye wo media loŋ, Spy Killer Media? Moo jelu le ka wo jiibee Gambia bankoo kaŋ? Bari Adama Barrow ye n na kodoo sika, 5 200 000, a ye wo le sika a dii i la. QTV. Muhammadu Jah, miŋ ye a loŋ Q Network, feŋo bee, kodoo Muhammadu Jah bii wo le ɲanta Gambia maakoyi la. Bari Adama Barrow 5 200 000 a ye wo le sika a dii QTV la. Muhammadu Jah la, puru ɲiŋ kamma la i si a la kuma ɲiimaa fo. Komi sa, hani a maŋ miŋ wo miŋ ke doroŋ kuu kendoo to i ka ali wo fo. Hey, Gambia, ali ŋa kuniŋ. Billahi ali ŋa kuniŋ, silaŋ maa la ali lafita moolu ye muŋ ne fo? Bii niŋ a be a ɲaama bii, wallahi bii Barrow maŋ ɲaŋ na tara kuu to, bankoo diŋolu ko i ka finti i ka loo wo kuwo le ye. Nte maŋ a kuwo je. Nte maŋ a kuwo je. Bii Adama Barrow maŋ ɲaŋ na tara kuu to bii, Gambia diŋolu ko i ka finti i ka loo Barrow le siloo kaŋ. Billahi niŋ i kuyaa niŋ a balafaa warata ɲiŋ bankoo, nte maŋ a loŋ muŋ ne keta Gambia la. Nte maŋ a loŋ muŋ ne keta Gambia la. Hey, Gambia diŋolu, muŋ ne be keeriŋ? Bii moolu be kumboo la baadaa la. Feeri kulundiŋo ka tara looriŋ, fureekeesoolu be looriŋ ka kulundiŋo batu ko niŋ kulundiŋo. I ka moolu la fureekeesoolu londi kulundiŋo kono. Moolu ka sii kulundiŋo kono, i ka sii fureekeesoolu kaŋ. Jee ko feeriyo le tiɲaata bii, miliyoŋ 14 niŋ feŋ Adama Barrow ka a konti ka a dii media tiimoolu la. A ko wo media tiimoolu kono, Kerr Fatou, aniŋ mintoo, miŋ be keeriŋ, aniŋ fenkewolu la ti, Jaraɲolu la, i ka a fo jee ɲaadii le. A ye wolu bali le, ko wolu buka a la kuma diimaa fo. Bayiri Adama Barrow le faŋo ye a daa yele jaŋ, hey Gambia, ali ŋa kuniŋ. Barrow faŋo le ye a daa yele jaŋ, a ko, niŋ ate lafita miŋ be keeriŋ niŋ Kerr Fatou, wolu te tara keeriŋ wo Gambia bankoo kaŋ. Fo wolu maŋ ke Gambia diŋo ti baŋ? Moo jelu le ka i lamoyi miŋ be keeriŋ na? Hey, Barrow maŋ tara paaɲolu kele kaŋ de, a be atolu le kele kaŋ. Feŋ wo feŋ ka miŋ be keeriŋ lamoyi, feŋ wo feŋ ka miŋ be keeriŋ TV jiibee, Facebook, Barrow be atolu le kele kaŋ. Wallahi, Barrow maŋ tara paaɲolu kele kaŋ. Barrow maŋ tara Fatou Touré niŋ a la tiimoo kele kaŋ. Feŋ wo feŋ ka i lamoyi Kerr Fatou le, i ka i jiibee, Barrow be atolu le kele kaŋ. A jaahaloo niŋ a niikuyaa warata. Bari billahi luŋo le ka luŋo joo. Ɲiŋ miliyoŋ 14 niŋ feŋ a diita moo wo moo la, ali a domo. Wallahi bari ali be a seyindi la le. Bankoo feŋo le ɲiŋ ti, ɲiŋ bankoo ka ɲoo suboo domo, a be baŋ na le. Ite diŋolu te tara Amerika, i be ŋaaɲaa la jee. Ntolu diŋolu be faa la fankaasoo niŋ keɲe fuutaa kono. I ko i ye i baluu n na feŋo la, a ye ke free ti. A te ke la free ti. Billahi a te ke la free ti. Gambiya diŋolu, ali ŋa ɲaa kesoolu yele. Gambiya musoolu, ali bo baroo nooma, maloo faŋo ka wara. I loŋ-ɲoo faŋo i ka a je media kono. I loŋ-ɲoo i ka a je screenoo kono. I loŋ-ɲoo i ka a je media kono, duniyaa bee be a jiibee la ko a be looriŋ siloo le kaŋ. A ka jumaa le batu? Adama Barrow. Miŋ ka loo ka a fo musoolu ye smart garden, m be wo le yele la ali ye. Gambiya musoolu, i ye a miira kayiroo be ɲiŋ bankoo daa la baŋ? Miliyoŋ 40 niŋ feŋ, Adama Barrow ye wo le sika ka a dii Fatou Camara ɲolu la, ka a dii media teamoolu la. Bii, musoolu le be wo bankoo kaŋ, senelaalu le be wo bankoo kaŋ, minnu ye a loŋ ko i la tiyoo ye a taa fo m be bii miŋ kono, i maŋ i la kodoo soto noo. Ŋa senelaalu moyi jaŋ ne i be kumboo la, hani bii, mansakundaa maŋ soŋ ne i joo la i la kodoo la. Bari miliyoŋ 40 niŋ feŋ, ka a sika ka a dii media teamoolu la, ko wolu ye ate la kuma kendoo fo. Hey, hani a danta ɲiŋ ne la, hani a danta ɲiŋ ne la. Billahi Gambiya, niŋ ali maŋ kuniŋ, ali te kuniŋ na koteke. Hani a danta ɲiŋ ne la, niŋ ali maŋ faa Barrow la, ali te faa la a la koteke. N ko nte Fatou Seen Sabally, billahi, n ko n ka miŋ fo, n ka a bii n sondomoo le kono. Hani Barrow mansakundaa tuta jee, a maŋ n toora fokol la. Because n maŋ suula dookuu la i bulu. N maŋ suula dookuu la i bulu. Anduŋ hani m be Gambiya bankoo kaŋ, m be sii la n na koridaa le kono. Ala la deemaaroo to, n na mondo kiliŋo miŋ m be a domo la, n ko hani nte wuluuta Gambiya le, m menta Gambiya le. N wuluuta Gambiya le, m menta Gambiya le, niŋ nte lafita n si sii Gambiya. Hani daa n te a jonki la, luwolu n si a domo, n lafita miŋ domo la. Hani dimbaa n te a mala la, niŋ n si tabiroo ke, n te butuutoo bondi la. Bari n si a domo, n ko n baadiŋolu le be Gambiya, wuluuɲoolu le be Gambiya, minnu ye a loŋ ko nte maŋ julu jawu duŋ wolu la. Bari niŋ Barrow continueta, wallahi niŋ wuuroo kumata, janniŋ i be a fo la Fatou Seen ne be wuuri la, i be moo jamaa la wuuroo je la de. N ko ali ye UDP mansakundaa, ali si a ke noo ali ka a fo ko, a be ɲiŋ wuuroo miŋ be la, niŋ UDP naata a lafita palaasoo la, nte maŋ suula palaasi la. Hey, nte niŋ n na palaasoo le mu, n ko ali ye baabaa faŋo moyi le. A ko Fatou Seen Sabally le mu n na yaayi kompinoo ti, wo ye nte sii le, n maŋ suula palaasi la UDP kono. N maŋ suula palaasi la UDP kono. Nte maŋ suula palaasi la UDP kono. Ali ye i la minista moyi le. A ko nte maŋ karaŋ. A jaahaloo naa niŋ i kuyaa warata. Hey, ɲiŋ karannaa fuuriŋolu, wolu ye Gambiya tiɲaa le. Alamaa Ala ye n kiisa karaŋo londi fiŋo la. Londi fiŋo, a be moo-wo-moo bulu, wallahi, bankoo tiɲaalaa le mu i ti. Niŋ miŋ karanta, i karanta, i la karaŋo ye i nafaa muŋ ne la? Fo ka bankoo diŋolu kumbondi de. Fo ka bankoo diŋolu kumbondi de. Fo ka bankoo diŋolu kumbondi. Ite miŋ karanta bii, Fatou Seen Sabally miŋ maŋ karaŋ, i dunta daa-wo-daa a si duŋ noo jee, i fintita daa-wo-daa a si finti noo jee le. Niŋ i mu honorable ti, nte mu doctor le ti. Fo i ye wo loŋ ne baŋ? Hey, n ko ali ye diaspora moo fuuriŋ buka tara noo jaŋ. Jaŋ dogo-dogo ti jaŋ. Jaŋ kalabu-kalabu ti jaŋ, jaŋ moo-wo-moo i ka i tara kesoo le koosi. I tara kesoo i ka wo le koosi, i ka baluu wo le la. Ŋa Ala tentu, ŋa a jayi, biriŋ n naata ɲiŋ bankoo kaŋ, hey, nte be dookuu kesoo le la, soosali buka nte balundi. Nte ŋa feŋ-wo-feŋ soto, n tara kesoo lem. N tara kesoo lem. Woto niŋ miŋ be baluu kuu ɲiimaa la, fo i ko i ka tiitari le ko Fatou Seen Sabally, m be yiroo 100 le kii la i ye. Bii le ite be moo sooroo la yiroo 100 la, bari luŋ tambita hani dalasi 20 i te moo soo noo la a la. Wo yiroo 100 i ka a bo miŋ? Luŋ si naa bee si koyi. Ala baraka. Ɲiŋ Adama Barrow bii media teamoolu, minnu ye a loŋ ko radio buŋolu lem, television buŋolu lem, miliyoŋ 40 aniŋ feŋ a ye wo le sika a ye a dii i la. Hey, billahi Gambia musoolu, ali ŋa kuniŋ. Ali ŋa kuniŋ. Ali ŋa kuniŋ. Wo medialu, wo radio buŋolu, wo television buŋolu, wolu ye atolu nafaa muŋ ne la? Foloo foloo, Fatou Network, Fatou Camara musu kiliŋ, a be Gambia kono, a diŋolu bee be America le kono. Musu kiliŋ, a be Gambia kono, a diŋolu bee be America le kono, because a ka diyaamu media le kono. Ntolu la ɲoomi tundoo jumaa le ye a loŋ ko kibaari buŋo be keeriŋ ne i ka a fo miŋ ye Fatou Network? Ɲoomi kono jumaa le ka i lamoyi a la, jumaa le faŋo nene ye a loŋ ko wo be keeriŋ ne? Bari wo musu kiliŋo, miliyoŋ 5, wuli 200, Adama Barrow ye wo le sika a ye a dii a la, puru wo ka ate la kuwolu janjandi. Atolu be wo je la ɲaadii le? Atolu minnu be ɲoomi, jumaa le ye a loŋ faŋo ko kibaari buŋo be keeriŋ ne i ka a fo miŋ ye Fatou Network? Musu kiliŋo miŋ ye a loŋ ko bii, hani a kuuranta a bi taa Amerika le, a ye tee jaara jee. A lafita miŋ na a ka wo le domo. A lafita miŋ na a ka wo le siti. A diŋolu bee be Amerika le. Miliyoŋ 5 dalasi 200,000, Adama Barrow ye wo le sika a dii ali la. Bii i ka atolu sika i ka ali bulandi kulundiŋolu la. Ɲoomi musoolu, ali kuniŋ. Billahi Gambia ali kuniŋ. Muŋ ne be ɲiŋ bankoo daa la, fo dankoo le dunta bankoo la baŋ? Fo dankoo wo le dunta bankoo la baŋ? Jee a jaahaloo niŋ a niikuyaa niŋ a balafaa warata. Paradise TV. Ɲoomi moo jelu le Paradise TV, jumaa le ka a muta, jumaa le faŋo ye a loŋ ko television buŋo be Gambia kono le ka a fo miŋ ye Paradise TV. Miŋ ye a loŋ ko Haruna Drammeh le be maraliŋ a television buŋo la. Dalasoo 10,400,000. 10,400,000. Adama Barrow ye wo le sika a ye a dii a la. A ko puru ɲiŋ kamma la, i ka kuu ɲiimaalu bondi a la kuwo to. Ka a la kuma diimaalu fo bankoo diŋolu ye ko, ali ŋa bula Barrow nooma, Barrow be dookuwo la le, i maŋ a je a ye siloolu dookuu, i maŋ a je a ye lopitaani dookuu, i maŋ a je saayiŋ a ye agriculture a buloo dundi jee, sene bundaalu be yiriwaa kaŋ, a ye faloo dii Badibunkoolu la, a ye fenkoo dii ɲinnu la, a ye fenkoo ke teŋ. Wo dammaa ko puru wo kali wo fo, 10,400,000. Haruna Drammeh, Paradise TV, Adama Barrow ye wo le bondi senelaalu la kodoo, naamu joolaalu la kodoo, a ye a dii a la. Hey, Gambia diŋolu, muŋ ne be keeriŋ? Dankoo le ye bankoo maa baŋ? Bii Barrow ɲanta tara kuu le to wo bankoo kaŋ, Gambia diŋolu ye finti ko i ka loo Barrow le ɲaatiliŋo la. A balafaa niŋ a niikuyaa warata. Hey, ɲiŋ OIC miŋ ka naa naŋ Gambia musoolu, ali taa ali la haajoo la, musu kana finti. Ɲiŋ OIC miŋ ka naa naŋ, i maŋ naa bankoo ye, i naata Barrow niŋ a la ministaalu le, mansakundankoolu minnu be dookuwo la mansakundaa kono. Nafaa wo nafaa bi jee, itolu le be a soto, ali taa ali la naakoo to. Hani jambandi bootoo i te a dii la ali la. Miliyoŋolu le dunta bankoo kaŋ puru ɲiŋ OIC. Bari hani jambandi bootoo, musu kiliŋ te a soto la jee, a taa ali la naakoo dookuu. Musu kiliŋ ti jee miŋ be sansaŋ kendoo soto la jee. Niŋ ali ka ali loota siloo kaŋ, ali ka ɲiŋ OIC naa la ali le benduŋ. Niisoolu si ali la naakoolu bee teyi. Wo soomoo ali ye taa kumboo la wuloo kono. Marisee to siilaalu, ali taa sii ali la jendeŋ jaayi feŋolu kuntu, ali ye taa ali la dimbaalu balundi. Ali kuŋo ke ali faŋo la. Ali ɲiŋ asobi taa fuuriŋolu niŋ ɲiŋ doŋ fuuriŋolu bula n ɲe siloo kaŋ. Muŋ ne be keeriŋ? Gambia tiɲaata. Ali ŋa loo ŋa Gambia didaa. Duntaŋolu minnu bi naa naŋ ɲiŋ OIC, wallahi kana koroosiroolu la. Ali pretend doroŋ ko ali be kontaaniriŋ na, ali ye loo siloo kaŋ. A koolaa niŋ ali kumboota moo te ali danku la. Duntaŋo i ka a bali feŋo bee la fo koroosiroo. Niŋ ali fintita ali ye asobiyolu taa, ali wuurute siloo kaŋ, ali ye tantaŋolu kosi, ali dee doŋ i ye siloo kaŋ. Niŋ i seyita i be a fo la le ko Barrow la maraloo be beteyaariŋ ne, bankoo diŋolu be kontaaniriŋ ne, i maŋ a je i ye welcome ɲaamiŋ. Ali sii ali la haajoo la. Kuwaaree to dookuulaalu, ali taa ali la bereteyoo la. Baa dookuulaalu, ali taa ali la ɲee farfaroo la baa to. Ali taa ali la paanoolu sika, ali ka taa ɲeelu bondi kuluŋo kono, ali kana i samba, ali tiliŋ ali la haajoo la. Ɲiŋ OIC maŋ feŋ wo feŋ nafaa ali ye bankoo kaŋ fo ali toora miŋ ke. I hayne i be ali la dulaalu boyi la. I be ali la mariseelu boyi la, i be ali la kantiŋolu boyi la. Gambia musoolu, ali ŋa ɲaa yele ŋa kuni, muŋ ne be keeriŋ bankoo kaŋ? Muŋ ne be keeriŋ bankoo kaŋ? N ko ntolu be jaŋ miŋ to, nasaaraalu moo, i buka suu, i buka sali, moo maŋ fisiyaa moo ti jaŋ. Moo ɲaa buka bo moo fee jaŋ. Moo maŋ ke moo ɲaa koto moo baa ti jaŋ. Bari wo minista useless riŋolu minnu ye a loŋ ko ali la naamu kodoo i ka i baluu wo le la. I ye buŋolu saŋ bantala bankoolu kaŋ. I ye akawuntoolu yele bantala bankoolu kaŋ. I la musoolu niŋ i la dimbaalu be siiriŋ i la buŋolu kono bantala bankoolu kaŋ. Jee atolu be raka raka la naakoo to. Niŋ ali ye wo ministaalu je ali ka naa naŋ ali ka tikoolu niŋ faanoolu fayi i ye. I ye a miira dankoo maŋ duŋ bankoo musoolu la kuwo to baŋ? Ali ŋa ɲaa yele. Ɲinnu they are nothing, they are zero. I be wo motoolu minnu kono, ntolu naamu joolaalu le la kodoo mu. Ntolu le ka isansoo saŋ. Ntolu le ka kuwo bee ke. Hey, Gambia, hani Adama Barrow, a la kodoo n ka a joo miŋ na, niŋ a maŋ bankoo feŋo maa, a la kodoo dammaa dammaa te a samba la noo. Sako ministaalu. Bii niŋ i ye a je wo ministaalu be buŋolu saŋ na bantala bankoolu kaŋ, i la dimbaalu, i la musoolu niŋ i diŋolu bi taa sii la jee. I be biiloolu joo la wo to. I be i barindiŋolu feetoo fata la, i be i barindiŋolu karandi la, i be i binkiriŋolu daaɲini la, i be kuwolu ke la. Bankoo kodoo i ka wo le maa. Naamu joolaalu la kodoo i ka wo le maa. I la salary dammaa te wo sii la i la. Woto ali ŋa kuni ŋa ɲaa yele. Ali ŋa kuni ŋa ɲaa yele. Gambia diŋo bee ye bambu UDP kooma. Billahi wallahi tallahi, n ka ali Alkuraanoo, n ka wo le kali teŋ. UDP mansakundaa niŋ a naata ali be jele la le. Hey, wolu te tuluŋ na bankoo la, sanji 20 aniŋ feŋ i be bankoo ɲini la. Ali bankoo dii la. Ali Gambia dii UDP mansakundaa la baŋ. Ali ŋa UDP mansakundaa samba naŋ, ŋa a jiibee i be miŋ ke la, n lafita miŋ na niŋ i maŋ a ke, n be i impeach la le. I taa nte bankoo ti. Moo taa nte wo bankoo ti, Gambia diŋolu le taa mu wo bankoo ti. Moo wo moo naata naŋ i ko i be bankoo mara la, n maŋ lafi i ye a mara ɲaamiŋ na, n be loo la le ŋa i bondi jee. A jaahaloo warata le Gambia musoolu, ali ŋa kuniŋ. Bii taa wo feeriyo to, masiiboo miŋ be wo feeri, Barrow ye atolu fayi le. Billahi wallahi tallahi, n keta ɲoomi diŋo ti. Ala le ye a ke, n te feŋ noo la jee. Bari, billahi wallahi, moolu be ɲoomi kono, wolu faŋo se moo nimisandi noo le, muŋ ne ye a tinna n keta ɲiŋ tundoo diŋo ti. Muŋ ne ye a tinna n keta ɲiŋ tundoo diŋo ti. Jee niŋ Barrow ka loo ka a yitandi duniyaa la ko, saatee doolu be Gambia kono, koridaa naani faŋo be jee, ŋa kuraŋo samba jee. Ntolu la saateelu to, koridaa wuli nangamoolu le be wolu to. Moolu bi jee minnu ka a fo wii Barrow. Moolu bi jee minnu ye a loŋ ko wolu ka a fo le wii Barrow. Jee hani bii atolu maŋ ke Barrow ɲaa koto feŋ ti, Barrow maŋ atolu je noo. Atolu la taroo Barrow a nafaa faŋo le ɲoominkoolu ye. A nafaa le fo ka n toora miŋ ke. Bii biilaa le a ke la bii duniyaa bota miŋ kono fereŋ. A maŋ tara dulaa to, duniyaa wo duniyaa ite ye a je bii kulundiŋo ye a je baa kono. A loŋ ko moolu la personal kulundiŋolu le mu wo ti, jala fayilaa le mu, waranta kuu kotoŋ ne mu. Bari ka wo ke pasaaseelu ti, ka moolu yoronda wo la biriŋ banku, biriŋ baakoo fo baakoo, biriŋ baaraa fo ɲoomi kulundiŋo. Sanji jelu le ɲoomi Gambia bota wo kono? Kulundiŋo kono. Tooɲaa moolu kana kulundiŋo la le de. Bari moo doolu be wo ɲoomi kono, wolu si a fo noo i ye ne biriŋ n wuluuta fo bii n nene maŋ duŋ kulundiŋo la, anduŋ ŋa sanji 20 soto le, ŋa sanji 30 soto le. Bii wo a keta faraloolu ti, dindiŋ keebaa, musu kafuriŋ kee, a bee be duŋ na wo kulundiŋo la Barrow jamaanoo. Billahi ɲoomi ali ali ɲaa yele. Ɲoomi niŋ Badibu ali ali ɲaa yele. Badibunkoolu minnu be NPP, wallahi ali ye Badibu diŋolu toora le minnu maŋ tara NPP. Hey, tara mansa ye niŋ a be i ye. Tara moo ye miŋ be i ye. Niŋ moo be i tiloo to, i ɲanta tara la a ye dibeŋo to le. Bari Gambia, feŋ wo feŋ ka tayi wo baa la, Barrow maŋ atolu muta feŋ ne ti, a maŋ ali muta feŋ ti. Bii ali bee ye a moyi le Adama Barrow ye miŋ ke. Jee niŋ i ko kulu feeriyo le tiɲaata, feeriyo la masiŋo le tiɲaata. Ɲiŋ feeriyo miŋ ali ka a je teŋ kiliŋ wo kiliŋ, ɲiŋ feeri kiliŋ wo kiliŋ, kari wo kari miliyoŋ 24,400 a ka wo le bondi. Miliyoŋo 24,400 ɲiŋ feeriyo ka wo le bondi. Sanji 8 ɲiŋ feeriyo be dookuwo la. Barrow la naa niŋ bii teema. Waati doolu m maŋ wo le fo. Bari Barrow la naa niŋ bii teema, kari jelu le be wo sanji 8 kono, miliyoŋ 24,400 jelu le landita? Bii niŋ i ko i ye ko wo feeriyolu masiŋolu bee faata le, aniŋ i kuyaa niŋ a balafaa warata, nte ŋa a miira hani i ye feeri 100 le samba naŋ koteke, ɲoomi diŋolu wolu ɲanta faa la Barrow la le, moo wo moo mu haalaali diŋo ti, i mu diŋ kendoo ti, i ɲanta faa la Barrow la le. Muŋ ne be keeriŋ? Muŋ ne be keeriŋ? Fo ɲiŋ niŋ kuyaa a maŋ ali maa baŋ? Fo ɲiŋ niŋ tooroo a maŋ ali maa baŋ, baatayilaalu? Jee ɲiŋ baa, ɲiŋ feeriyo ka kodoo miŋ dundi wo bankoo kaŋ. Barrow la siyo niŋ bii teema, niŋ Barrow ka loo ka a fo moolu ye ko, m be Banjulu baalaa bili la le. Wo maŋ ke noo de. Bari bii ŋa a je le miliyoŋo. A ye miliyoŋolu le sika. Miliyoŋ 40 niŋ feŋ. A ye wo le sika ka a dii media tiimoolu le la. Komi sa radio buŋolu niŋ television buŋolu le la. Puru wolu ka ate la kuwolu kankulaa, ka ate la dookuu kendoo kankulaa. Bari feeriyo teyilaalu, wolu hayi naŋ bii ka wolu sika ka i bulandi kulundiŋolu. N ko ɲoomi ali ali ɲaa yele, Badibu ali ali ɲaa yele. Feŋ wo feŋ ka tayi ɲiŋ feeriyo la, ali kuniŋ baŋ. Muŋ ne mu ɲiŋ ti, i ye a miira ɲiŋ mu kayiroo ti baŋ? Jee keebaa dibi kono loolaa, niŋ moolu maŋ i je, i ɲanta i faŋo je la le ko. Niŋ moolu maŋ i je, i ɲanta i faŋo je la le ko. Niŋ i diyaamuta i ka a fo haa, n ko Gambia wo, a bee kiliŋ, niŋ president doo naata the same thing. Fo niŋ wo president wo fanaŋ naata n te a fucking bondi la jee. Ŋa a ke jee miŋ na, niŋ a maŋ a ke ŋa i fucking bondi jee. A mee wo meeta moo bi naa naŋ ne miŋ be dookuwo ke la n ɲe. Aniŋ i kuyaa niŋ a maloo niŋ a balafaa warata. Bii ɲiŋ feeriyo moo jelu le ka teyi a la? Bii Badibu kono, ɲoomi kono, daa wo daa, senelaalu minnu bi jee, musu naaki dookuulaalu, jendeŋ jaayoolu ka teyi ɲiŋ kuu feeriyolu le la ka taa ali la naaki feŋolu kamma ali buloo kono. Bii jumaa le be tei la ka taa naakifeŋolu kamma ali bulu kiliŋ kiliŋ? Hani i naata a kamma ali bulu, ali te daa soobee soto la jee, kantu i be a fo la ali ye ne ko kulundiŋo n ka taa niŋ wo le la, kulundiŋo daa koleyaata le. N ka motoo joo le, n ka kulundiŋo joo. Woto hani ali la jaati paanoo kunuŋ, ali ka a waafi 1000 ne la, bii i be a waafi la ali ma, i be a saŋ na ali ma 500 le la. Anduŋ ali te feŋ noo la jee, ali be a dii le la, because hani marisee miŋ mu marisee kendoo ti, ate le maŋ a soto. Ɲoomi ali te kuniŋ na baŋ? Ɲoomi senelaalu, ɲoomi naamu joolaalu, ɲoomi musoolu, ali te ali ɲaalu yele la baŋ? Hey, ɲiŋ duniyaa moo wo moo, Gambia mu ntolu bee le deŋo ti. Hey, niŋ Gambia beteyaata, a maŋ beteyaa moo kiliŋ ye. Nte Fatou Seen Sabally, hani UDP mansakundaa naata, m maŋ suula palaasi la jee. Bari m bee ɲanta m faŋo soto la le. Niŋ kuyaa warata, niŋ tooroo warata Gambia bankoo kaŋ, moolu maŋ tanka, i niyolu maŋ tanka, i sotofeŋolu maŋ tanka, muŋ ne be keeriŋ? Bii atolu miŋ ka tei ɲiŋ kulundiŋo la, fo ali ye a miira ali tankata le? Niŋ i ye a fo hadamadiŋolu minnu ye a loŋ ko wolu mu, Ala ye wolu daa le fo zero. Niŋ i ye a fo i ko saayaa ye moo tara daŋ wo daŋ, i ka taa jee le, bari hani Ala, a ko ŋa n faŋo tanka. Saayaa te baayi la, bari Ala ko ŋa n faŋo tanka, ŋa n niyolu tanka. Ŋa n niyolu tanka. Jee bari niŋ i ye a fo i be diyaamoo la ko saayaa wo ye moo tara daŋ wo daŋ, Barrow niŋ a la dimbaayaalu kiliŋ te bula la ɲiŋ kulundiŋo la. Hali sii janniŋ feeriyo be soto la, fo ali be Barrow je la le a ye bula ɲiŋ kulundiŋo la? Barrow nene te bula la ɲiŋ kulundiŋo la. A la ministaalu kiliŋ te bula la a la. A la wo minista idiot-riŋolu kiliŋ nene te bula la ɲiŋ kulundiŋo la. Nte le ye a fo, m maŋ nimisa feŋ na jee. Bataa miŋ bee be laariŋ kaŋ, a be laariŋ nte wuluubaa niŋ m baadiŋ konotoolu niŋ siiɲoolu le kaŋ. Barrow niŋ a la wo ministaalu kiliŋ baa te bula la i kono wo kulundiŋo la. Kiliŋ na moo te bula la wo kulundiŋo la. Atolu le be a bataa niŋ a tooroo niŋ a yankankatoo kono jee. Bari niŋ karte fayo bi naa sii la, i be ɲiŋ kuluŋolu le taa la ye penturu, ye masiŋ fuuriŋo ke jee, miŋ ye a loŋ ko a la boroo te tambi la hani sanji kiliŋo la. Bituŋ ye muru naŋ ali kaŋ koteke. I ko bayiri i maŋ kuni, i maŋ fahaamu, i maŋ kalamuta. Ali ye wuuri kotenke, ali ye bula i nooma, ali ye karte kesoo dii i la. Ali ko saayiŋ wo ye n na feeriyo dii ali la. Ɲoomi ye a miira ɲiŋ mu kayiroo ti baŋ? Sanji 50, sanji 9 bankoo, ɲoomi maŋ a faŋo soto. Sanji 50, sanji 9 ɲoomi maŋ a faŋo soto. Hani bii ɲoomi be mansa nooma, muŋ ne be keeriŋ? A jaahaloo niŋ a niikuyaa warata. Wallahi ɲiŋ bankoo jaahaloo niŋ a niikuyaa warata. N ka jaahali le muŋ ne be a tinna la bii musoolu, m be musoolu je la Barrow nooma. Gambia fondinkeelu, ali ali ɲaa loo ali wuluulaalu kaŋ. Wallahi ali baalu kumandi, ali ye diyaamu i ye. Bayiri moolu be Gambia kono le minnu ye a loŋ ko wolu mu yirifaa sootoo le ti, wolu nene maŋ loo noo i faŋo ye, wolu ka tara sekiriŋ moolu le la. Hey, ɲiŋ bankoo tiɲaata le. Niŋ fanoo keta, wolu ka i la baagoo le seki, i ka yaa, i ka moolu ɲini, ko n ka kaari le samba peresidaŋo yaa, n ka kaari le samba peresidaŋo yaa, kaari bota UDP la a naata i yaa, kaari bota, because i buka patii koteŋ fo niŋ a maŋ ke UDP ti. GDC ɲolu bi jee de, ŋa a miira wolu la moolu buka taa. A niikuyaa niŋ a balafaa warata. Wallahi a niikuyaa niŋ a balafaa warata Gambia, nte maŋ a loŋ silamoo be muŋ ne fo la. M maŋ a loŋ moo be muŋ ne fo la, n ko ali ye ko Barrow la naa niŋ bii teema bii, lopitaani maŋ ɲaŋ na tara wo, moo maŋ ɲaŋ na tara Gambia kono miŋ ye a loŋ i be kuuraŋ na i maŋ jaarali dulaa soto. Because a naafuloo le jurumuta Gambia bankoo kaŋ. Hey, niŋ i ye a fo i si a fo Jawara taayimoo, Yaya Jammeh taayimoo. N ko niŋ i ye kunuŋ kili bii la a te i danku la. Duniyaa le bi taa kaŋ, bari Barrow wo ye Gambia faa le, a ye Gambia damage le. Barrow la naa niŋ bii teema bii ɲanta tara le kuraŋo ye bankoo bee beŋ. Bari a faŋo ka loo a ka muŋ ne fo? A ko ate ye dookuwo miŋ ke a la naa kono, hani saateeriŋo doolu bi jee, wolu maŋ tambi koridaa naanoo la, wolu bee ye kuraŋo soto le. Ɲoomi duŋ? Ɲoomi saatee jelu le maŋ kuraŋo soto? Hey, ɲoominkoolu, ali ali faŋo je, muŋ ne be keeriŋ? Ɲoominkoolu, ali ali faŋo je, Barrow maŋ ali muta feŋ ti. Hani minnu be NPP kono, ɲoomi diŋolu minnu be NPP kono, ɲoomi jawoo le mu ali ti. Billahi ali mu ɲoomi diŋ jawolu le ti. A keta moo wo moo ti, nte le ye a fo, anduŋ m maŋ nimisa n na kumoo la. Ɲoomi diŋ wo diŋ be NPP kono, ɲoomi diŋ jawoo le mu i ti. I maŋ lafi ɲoomi la kayiroo la. Barrow siita sanji 8. Niŋ Barrow ko Gambia kono saateelu bi jee le minnu ye a loŋ ko koridaa naani le be wo to, ate ye kuraŋo dundi wolu bee to le. Ɲoomi saateelu bi jee minnu ye a loŋ ko koridaa 1000 niŋ feŋ be jee le. Koridaa 500 bi jee le. Koridaa 800 bi jee le. Wolu nene maŋ kuraŋo faŋo je. Niŋ i ye lampoo je wolu yaa, a loŋ ko solar le mu waranta kandiyo le mu. Billahi ɲoomi diŋ kuruŋolu, ali ye n toora. Ɲoomi diŋ kuruŋolu minnu be NPP kono, nte le ye a fo, Fatou Seen Sabally. Wallahi ali ye n toora. Ali ye Barrow jutundi ɲoomi la. Ali ye a tinna Barrow maŋ ɲoomi muta feŋ ti. Ali ye a tinna Barrow maŋ jutu feŋ na niŋ a maŋ ke ɲoominkoolu ti. Anduŋ mu banku diŋolu le ti, n ka naamoo le joo. Bii tooroo miŋ be laariŋ ɲoomi diŋolu kaŋ, a maŋ tara Dinka wo bankoo kaŋ. Muŋ ne mu ɲiŋ ti? Ɲoomi faalu te kuniŋ na baŋ? Sanji 50, sanji 9, ɲoomi diŋ kuruŋolu be mansa nooma, i ko i te bo la mansa nooma. Ali ye ɲoomi toora. Ali ye ɲoomi toora. Hey, alifaa kendoolu le tarata wo bankoolu, wo tundoolu kaŋ. Alifaa soobeelu le tarata wo tundoolu kaŋ. Bii m be duniyaa labaŋo miŋ to bii, n ko saateelu be ɲoomi le, minnu si a fo i ye ko, mansa la feŋ nene maŋ futa ntolu la jaŋ, ntolu la bakalaari saatee naanoo be wo le kono. Siloo faŋo miŋ mu siloo ti i la, wo sila halakiriŋo, miŋ ye a loŋ ko i ka tiitaroo sila halakiriŋo miŋ na, ali te a jiibee ntolu la hakalaŋ kono siloo miŋ bi jee. Niŋ biriŋ i futata ntolu la korusumaa to, i ye siloo koofundi le. Miŋ ye a loŋ ko wolii saatee baa kataŋo le be wo to. Bari i ye a saatee fili kooma. Duwaa jaabi saatee miŋ be ko Bakalaari Madina. Madina Sidiya. Saŋ wo saŋ moo miliyoŋolu le ka be wo to, moo miliyoŋ miliyoŋolu le ka be wo to ka taa duwaa ɲinoo la. Bari ɲiŋ mansakundaa maŋ jutu dulaa la, niŋ a maŋ ke wo saatee le ti. Bii ntolu la wo saatee to, siloo miŋ faŋo bi naa ka duŋ saatee kono, a siloo maŋ tara jee. Jiyo miŋ bi jee, a maŋ ke mansa la jii ti. Kuraŋo wo, n ko i buka miira wo la. Hey, ali ali ɲaa yele, ɲiŋ saatee naanoo moolu, muŋ ne be keeriŋ? Atolu minnu faŋo ɲiŋ saatee naanoo, Bakalaari Madina, Mademba Kunda, Neema Kunku. Feŋ wo feŋ be NPP kono, i maŋ ali muta feŋ ti. I maŋ ali muta feŋ ti, niŋ ali jarita i ye feŋ na. Billahi atolu dammaa la kuwo be a tinna la i ɲanta wo siloo didaa la le. Minnu be NPP kono, ali ye Barrow ke ali baa niŋ ali faa ti. Wallahi i maŋ ali muta feŋ ne ti. Niŋ i ye ali muta feŋ ti nuŋ, billahi, niŋ mansa la supportalu, Barrow ye minnu, ali maŋ a je. A ko saatee doolu bi jee maŋ tambi koridaa naani na, a ye kuraŋo samba jee, a ye wolu le muta feŋ ti. Bari atolu minnu ye a loŋ ko ali la saatee be koridaa keme nangamoolu to, koridaa 1000 to, i maŋ a je a maŋ jari atolu ye feŋ na, wo saatee naanoo. Wo saatee naanoo, niŋ i ye a kafu ɲoo ma, karitee kesoo miŋ bi jee, karitee kese 4000 a be a sii la le. Bari ali maŋ jari Barrow ye feŋ na, atolu miŋ be NPP. Ali ye ɲoomi toora. Ali ye ɲoomi ɲiŋ saatee naanoo toora. Wallahi, feŋ wo feŋ be NPP kono, ali ye ɲiŋ saatee naanoo toora. Because of Barrow maŋ atelu le ye a tinna Barrow maŋ ɲiŋ saatee naanoo muta feŋ ti. M maŋ jari a ye feŋ na. M maŋ jari a ye feŋ na. Hey, ali ŋa kuniŋ. Fo ntolu buka naamoo le joo baŋ? Fo ntolu maŋ ke banku diŋo le ti baŋ? Fo ɲiŋ saatee naanoo maŋ tara Gambia le kono baŋ? Muŋ ne be a tinna la bii bankoo la fansotoo niŋ bii teema, Barrow la naa niŋ bii teema, toora wo toora ka laa ntolu le kaŋ? Fo hani bii ntolu maŋ ɲaŋ na n je le baŋ? Fo hani bii ntolu maŋ ɲaŋ na n je le baŋ? Ɲoominkoolu. Ali kana a miira ko Gambia mu banku fuwaaroo le ti, Gambia maŋ ke banku fuwaaroo ti. Ala ye a bee le ke ntolu ye. N ka peresidaŋolu minnu soto i ka naa i kuŋo le ye jee, sako Adama Barrow a maŋ tara moo ye jee, a be a kuŋo le ye jee. N ko, ali taamanseeroolu jiibee, Barrow la siyo niŋ bii teema, Gambia musoolu. Barrow la siyo niŋ bii teema, fo ali ye a miira Adama Barrow nene maŋ saasaa baŋ? Sanji 7, seyinjaŋo wo le ka naa loo. Fo atolu ye a miira Barrow nene maŋ saasaa? Fo ali ye a miira Barrow la dimbaayaalu moo nene maŋ saasaa jee? Fo ali ye a miira Barrow la ɲiŋ musu fuloolu moo nene maŋ saasaa jee? Fo ali ye a miira Barrow wuluubaa nene maŋ saasaa baŋ? I ka kuuraŋ ne, bari ali te a loŋ na. Because wo lopitaanoolu to ali nene niŋ ite beŋ na wo to. Jumaa le nene taata lopitaanoo to, i niŋ Adama Barrow la moo benta jee? Hani a baariŋ musoolu, hani a la family jaŋolu, a barindiŋolu muumee bee, jumaa le nene taata lopitaanoo to, i ye Njaga tara raŋo la, waranta i ye moo doo tara raŋo kono jee? Adama Barrow barindiŋolu. Lopitaani jumaa? Billahi niŋ kuyaa niŋ a balafaa warata Gambia musoolu, n ko niŋ wolu kuuranta tiketoo i ka wo le kuntu. I lafita taa la i jaara daamiŋ, i ka taa i jaara wo le to. Jee bankoo miŋ ka a ye a faŋo le soto sanji 50, sanji 9. Wolu la moolu niŋ i kuuranta i buka jaarali dulaa soto. Gambia moolu ka faa, faa miŋ ye a loŋ ko niŋ i be bankoo doolu kaŋ i te faa la. A niŋ kuyaa niŋ a balafaa warata le de. Wallahi n ko ali ye ko n ka feŋ wo feŋ fo ali ye, tooɲaa n ka wo le fo. N faŋo kafuɲoo miŋ ye a loŋ ko a be Finland bankoo le kaŋ jaŋ, Gambia diŋo le mu a ti. Gambia diŋo le mu a ti, bari a siita jaŋ ne a ye kayitoo soto jaŋ, a taata holiday la Gambia. A wuluulaa maŋ kendeyaa, a taata sii jee pour ka a wuluulaa maakoyi, fo jaŋ ne a be a faŋo soto la. Wo kono, a naata saasaa, a taata faramasiŋo to, a ko a ma suutoo, a baloo ka kandi le ko dimbaa. A ko fo fiiba le be a la. Ate ko fever le be a la. A taata faramasiŋo to. A ye a fo faramasiŋ ye wo naata booroo dii a la. Bari Ala la deemaaroo to wo ye a tara a la paasipooroo, jaŋ paasipooroo ɲanta baŋ na le, a ɲanta muru la naŋ ka naa paasipooroo faliŋ. Faramasiŋo ye wo booroo dii a la, wo ye wo booroo miŋ dii a la, wo ye ate faaraŋo le dii a la. A ka booroo miŋ, ate ka booroo miŋ ɲaamiŋ na, ate ka saasaa wo le ɲaama. Bari wo ye a tara duŋ a ye tiketoo saŋ, Ala la mansabaayaa to puru ka naa jaŋ. A be futa la jaŋ waatoo miŋ na, wo tumoo a buka feŋ wo feŋ ne faŋo noo. Luŋo miŋ na a ye nte kumandi, ko n futa, a tara a fo n ye ko n ka naa le, n ka naa n na kayitoo le faliŋ. Bari biriŋ a ye n kumandi, a ye n na layinoo rinta, ŋa a sika, n kumboota le, n buka a la diyaamu kaŋo faŋo moyi, a ko n ye nte kuuranta le. A ko n ye nte saasaatoo le naata. A ko n ye ko n buka taama noo, niŋ n taata jaŋ niŋ jaŋ, n niyo bee le ka faa. N niyo bee le ka faa, n baloo be jara jara la, feŋ buka diyaa n daa, n baloo ka kandi ko dimbaa, n baloo daamiŋ kandi miŋ n buka a loŋ. A ko n ye n koo kono ka munta ko tinkeroo le be n na, niŋ n be taama la n buloo ka tara sapiriŋ koo le to, suutoo niŋ tiloo n ka tara taama la le ko tiŋo le be n na. Luŋo miŋ na a futata jaŋ suutoo, wulaaroo la suutoo la a futata jaŋ, a soomoo soomandaa doroŋ a taata lopitaanoo to. Biriŋ i ye a baluu, i ye a la temperature jiibee, i ko a ye ko n be i tentendi la lopitaani baa to, because i baloo be kandiriŋ baake le. A taata jee, wolu ye a la yeloo tesi, i ko a ye muŋ boori le miŋ? Ɲiŋ maŋ ke taaliŋo ti de, n ka miŋ fo ali ye de, Gambiya diŋolu. I ko a ye muŋ boori le miŋ? A ko i ye m maŋ booroo miŋ. I ko a ye booroo le miŋ. A ko i ye tooɲaa le mu, n saasaata le nuŋ, n be Gambiya, n taata faramasiŋo to ŋa booroo saŋ. Wo booroo, wo le, ŋa wo dammaa le miŋ de, wo koolaa m maŋ boori miŋ. I ko a ye ite ye booroo miŋ miŋ, wo booroo tiɲaata le, a ye i yeloo bee le tiɲaa. I yeloo bee contaminate. I ko a ye ko, ite faŋo naata noo, fo ite faŋo ye a make noo ɲaadii le? Because ite yeloo be ɲaamiŋ, wo te tara la noo hadamadiŋo la, a ye tara a niyo la. Bari niŋ Ala maŋ kuwo miŋ baŋ, a buka baŋ. Hey, Gambiya, ali bo Barrow nooma. Billahi wallahi tallahi, ali bo Adama Barrow nooma. N ko ali ye, nasaaraalu ye n daŋ ne. Anduŋ hani yoomal kiyaama niŋ ali maŋ ali hakkiloo tu. N maŋ moo doo loŋ de, bari nasaaraalu be n na marali la, ali be i daŋ na le. Ali ko minnu buka suŋ, i buka sali. Billahi wallahi tallahi. Yoo, alikiyaama loo luŋo, n be nasaaraalu je la i be tambi la, i be taa i la haajoo la, ntolu be kiiri kaaraa la. Biriŋ wo keta, wo loota ye a selendi. I ye laaraŋo dii a la. I ye ɲiŋ dropol loo, a ye boori jiyolu, ɲiŋ antibiotic fenkolu loo, a ye booroolu minnu be a yeloo kuu la. A bulu fuloo bee, i ye boori jiyo loo a bee. I be a supply la a yeloo kono. I be a supply la a yeloo kono, a be yeloo kuu la tili 4. A ye wo le ke, i ye luulunjaŋo loo, i ye a bula, i ko a ye saayiŋ i yeloo seneyaata le. Luŋo miŋ na i ye a landi jee, n niŋ a maŋ diyaamu noo. N ka telefonoo call le fo telefonoo ye kuntu, a buka a sika. A soomoo the same thing, a tili sabanjaŋo. A ye n kili, a ko n ye n ɲaakata, n ko a ye ko nte wo ke jafaroo. A ko n ye ko n ɲaakata i la call la, a ko n ye bari wo tumoo nte be daamiŋ? A ko n ye n bataata le. Bari wo luŋ a kaŋo be seneyaariŋ fo n ka jele. A ko n ye, ee Ala. A ko n ye dennu, atolu be a moyi la le ko, a taata a baa le jaara, i ko a faŋo faata naŋ jee. Wo loota a ye doktoroo kumandi, a maŋ fasi de, a ko n ye biriŋ ɲinnu ye ɲiŋ fo n ye, ŋa faramasintiyo kumandi ka a yitandi a la ko, i ye booroo miŋ waafi n ma, booroo ɲiŋ maŋ beteyaa. A ko a ye nte wo nte de, n buka a fo i ye nte la kuwo kamma, kaatu Ala ye nte deemaa le, a fele nte naata, n be Finland jaŋ, n be lopitaanoo to. Bari kana waafi moo koteŋ ma. Because niŋ a keta moo miŋ na, i maŋ opportunity soto ka taa dulaa doo to, ko nte ŋa a soto ɲaamiŋ na, a be i faa la le. Because ɲiŋ booroo expireta le, a tiɲaata le, a ye nte yeloo faŋo bee le tiɲaa. Faramasintiyo ko a ye ko wo maŋ ke tooɲaa ti. Maybe i ye boori ke doolu miŋ, bari nte wo tanteŋ. Nte la booroo ka bo naŋ jana le, i ka a exam jee le, a ye naa jaŋ, i ye a exam, a ka dulaa le fo. Wo ko a ye ko anyway, nte ka a fo i ye ne doroŋ puru booroo ɲiŋ a maŋ beteyaa. So a tuta ite le bulu. Because nte kuŋo wo kanata le silaŋ. I ye a jaara jaŋ fo a kendeyaata keseŋ. A muruta a ɲaama. Niŋ a tara a be Gambiya de nuŋ bii, i be a tara i ye a la laawara wuloolu bee ke. Woto niŋ moolu ko ali ye ko hadamadiŋo ka faa noo le, a tara a la waatoo maŋ sii, ali kana a fo ko kaari mu filibanteelu ti, moo te faa la niŋ i la waatoo maŋ sii. Hey, jaaralibaliyaa ka moo faa le. Gambiya n ka moolu je le i ka taa tiŋo to i ka faa because of i ka i konoo le fara kuraŋo taata. Fo ite ye a miira niŋ wo be dulaa, be dulaa to, daamiŋ ye a loŋ kuraŋo buka taa ko jani be ɲaamiŋ na, wo maarii be foo la a niyo la le baŋ? Gambiya musoolu, ali ŋa kuniŋ. Billahi ali ŋa balafa n na bankoo ye. Ali ŋa balafa n na sooma alifaalu ye, ntolu wuluuta bataa le kono, n menta bataa kono. N be diŋolu minnu wuluu la, ŋa i wuluu bataa kono, n kana soŋ wolu fanaŋ ye meŋ bataa kono. N mamariŋolu ye naa bataa kono. Hey, Gambiya, ali ŋa n ɲaa yele.